Saat ini saya sedang jalan-jalan ke seputaran Desa Kedung Karang, melihat kondisi gudang-gudang yang sering digunakan oleh para remaja untuk pesta komik. Ini banyak, setelah kita melihat kondisi dari beberapa gudang, memang diduga gudang-gudang tersebut digunakan untuk pesta komik. Ini banyak bungkus-bungkus komik yang bertebaran. Demikian Pak Muin jalan-jalan untuk melihat kondisi dari sekitarnya. Pak Muin di kawasan Kedung Karang Kedunan untuk laporan kepada kabar seputar mulia.com. Saat ini saya berada di Tanah Lapang ini pemirsa. Kita lihat ini pemirsa, ada banyak komik ini. Ini komik. Ini ada bungkusan komik. Komik bertebaran nih pemirsa. Ini juga kita terus jalan-jalan. Ini juga pemirsa. Oh, ini juga komik. Ini bungkusnya masih ini ada. Ini juga pemirsa, kita sudah lihat ini komik. Oh, komik. Ini komik. Ini dalamnya ini komik. Oh, ini pemirsa. Pemirsa, ini komik. Oh, bertebaran semua ke dalam gudang pemirsa. Ini ini komik semua, semuanya ini. Ini gudangnya gudang garam pemirsa. Ini gudangnya ini. Di luar banyak lagi ini pemirsa. Ada juga yang dibakar ini. Bekas dibakar ini pemirsa. Oh, ini masih banyak bertebaran. Komik semuanya ini pemirsa. Ini perlu adanya menemukan lagi pemirsa. Ini di gudang yang lain. Ini tumpukan lagi komik. Masih ini masih ada pemirsa ini. Ini komik lagi. Ini kita masuk lagi. Ini panjang perjalanan ini. Ini pemirsa. Ini kita lihat
Di sini pun juga ada. Oh, ini pemirsa. Di gudang pergudangannya ini pemirsa. Delok-delok iki lho.